yn fy ngwaith I mae cael anadl ffres yn bwysig. Ond roeddwn I wedi cael llon bol ar fynt chwyd-chwad oedd ddim cweit yn gwneud y job. Felly penderfynais fwrw iddi a dyfeisio mynt fy hun. Ar ôl wythnosau yn y labordu, fe ddaeth y boffins I fyny gyda resau terfynol i'r iolo mynt. Ond damwain llwyr oedd cynllun a siap y mynt ei hun. Mi roeddwn I newydd fod yn chwarae sponcen gyda rhai o'r hogiau yn y lab ac yn cael cawod. Felly, os da chi, fel fi, angen aros yn ffres am hyd ar 4 awr ar hugain, gofynnwch am iolo mynt. Y mynt gyda'r twll.